decidis pluki kelkajn berojn el la arbo, sed unue devis iomete ludi kun malgranda rano. Poste la anseroj volis iom da libera aero. La kokidoj kaj la kato estis scivolemaj en tiu ĉi bela tago. La kato estas tre bela kaj sendependa kaj facila. Ni ricevis multajn berojn kaj sekigos ilin. Ĉu vi havas morusojn en via lando? Ĉu vi ŝatas bestojn aŭ havas iun interesajn proksime de via hejmo? Havu bonegan tagon kaj provu serĉi berojn. Ĝis la revido!